Ekipa futsal bebora mane hakat boi tau finai sa foi lakong lesidere. Zogu nebe halau ya kampu futsal bebora ne, ekipa futsal bebora nebe hata isfarda kor mian, no lesidere hatai isfarda kor mutin. Zogu foi hu lesidere hahu hu kedas presaun. Lihusi atake zogador lesidere lansa kedas sutusira. ida. Honune bola nebe sutus la konsege salva, husi guarda redi bebora. Honune ekipa lesidere lidera ho 1 a 0. Mas que ele sidera lidera golu, mai bela hamate espiritu numa vontade jogador Bebora. Honune Bebora continua fo pressao no domina bola. Bebora ne be haturu jogo furak, liu husi fo pressao no mos domina meu campo. Liu servisu hamutuk iha meu campo, Bebora halo jogo ho passin. ha bola passing husi aimba-ain. Honune halo jogador lsidere difisil tebes hada bola. Lê Rússia pressão para pressão, Bebora consegue, já toma gol rua, Rúdia lidera a falha 2 a 1. Tó jogo primeira parte, remata. Rafa descansa minuto balo, toma falha vai rir jogo segunda parte, Bebora continua, rala pressão, vai rir a lecidere. Jogo aumenta, Manas vem rir a Bebora, muda ritmo jogo. bola passa Rússia 1 para 1. jugador Bebora ne tiene experiencia zogu li husi servisu hamutuk, Bebora consegue aumenta tan golu hat, no lesidera aumenta golu rua. Honune Bebora lidera golu 6 a 4 to'e zogu segunda parte ermata. Ho rezultadu ne Bebora hakat ba hodi tabu finais, no lesidera obriga do elimina husi tasa sanana tina Clementino Maya Ziamen.